Ford Mondeo. Kaç modeldi abi? 2008. 2008 Ford Mondeo'ya anahtarlar kayıp. Kapı açma işine geldik. Kaçıncı anahtarcıyım ben? Bir anahtar. Evet, benden önce gelen arkadaşların Çekeyim mi? çekelim bakalım. Evet, kapı açıldı. Görüyorsunuz. Ford Mondeo 2008 model araca daha önce gelen arkadaşların açamadığı kapıyı 15 dakika içerisinde arkadaş anahtar farkıyla açtık. 0544 505 69 69 Ford Mondeo kapı açma başarılı. Arkadaş anahtar.